ameggaz, a Ḥemmu Merzuq, tazmert n tzemmurt, ncallah ad tidireḍ 96, 97, 98 n sna, yerna ad tiliḍ s tezmert-ik. Ssarameɣ-ak akk ayen yelhan, ssarameɣ-ak lxir akken tessarameḍ irkul i yimdanen. Ncallah ala ayen yelhan ara tettmagareḍ di tudert-ik. D iseɣ d mmi-s n Tubiret, nettzuxxu yes-k, ad ikeṭṭer Rebbi di tmital-ik. Ḥemmu, i wid ur t-nessin ara, d yiwen yettbuddun lxir i myal yiwen, iḥemmel akk lɣaci, yettɛawan wid iḥussen, wid ixuṣṣen, d yiwen yettqadaren mliḥ imdanen, ur yezmir ara akk werǧin ad d-yeffeɣ wawal n diri seg yimi-s, yezmer ad tqerḥeḍ, ma ur yezmir ara ad yeqreḥ yiwen. Amulli ameggaz a Ḥemmu, nessaram-ik akk ayen yelhan irkul di ddunit. Amulli ameggaz, amulli ameggaz, amulli ameggaz, ncallah ad tawḍeḍ irkulli ayen tessarameḍ. Ncallah ad teqqimeḍ i lebda, ḥemmlen-k irkul yimdanen, d acu ara ternuḍ nnig n wannect-agi, trebḥeḍ-d leḥmala n yimdanen irkul, alabeɛda timɣarin. Amulli ameggaz a Ḥemmu, tazmert n tzemmurt, tanemmirt-nwen.